Ene nthĩ nĩmavangie kumĩla malelũnĩ kũtwaĩsya maandamano kwĩ ũmũnthĩ. Ĩndĩ kwa masaa maingĩ ma mũthenya, maũndũ ma ũkui na viasala katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi nĩmaendeea mate kũsiĩĩwa. Mĩsambanĩo ya vaa na vaya nĩyakũsĩĩwa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi, vala ũtalo mũnini wa ene nthĩ weyumĩlya kũtwaĩsya maandamano ma kũleana na kwambata kwa thooa wa mauta, maovisaa ma volisi maimekĩa mbĩnĩ amwe ma ala meyumĩlĩtye kũandamana. So far we have arrested 11. I will take them to tomorrow to charge hawa. Hakuna story ingine. 98% of the business are off. And we are witness to that. Mũsyĩnĩ wa Masakũ, maandamano aa nĩmatwaĩĩw'a nduuthĩ sya kũsĩĩwa ene nthĩ maivinga malelũ, na vala maovisaa ma volisi matwĩkya nzeve ya kwĩtĩkya metho ikũmbũkya nguthu ya ene nthĩ na ala mekũandamana. Amwe ma ene nthĩ na ala matwaĩsya maandamano aa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaweta kana methĩĩtwe maivinyĩĩka kumana na ngalama ya mĩkalĩle kwambata, na nĩkyo kĩtumi meyumĩlya kũtwaĩsya maandamano asu. Tunatumika vibaya na umasikini unamaliza nchi yetu. Kwa hivyo maandamano ni lazima, na wananchi lazima sauti yetu itasikika. Siongopi, mafuta imepanda, iko na watatu wanne. Sasa ndawakulisha na nini? Ananipandishia mafuta na niko na bike. Government is joking with us. We cannot sustain the fuel prices. The power to do that. The president has the power to make those fuel prices the way they are. Chota maji na mkokoteni kama mimi, sisi tunaumia na biashara zetu, tuko na watoi, si ni mayouth, si ndo tunaumia. Si mkae chini muongee kuhusu hiyo petroli, hiyo mafuta, hata muangalie wase wa motorbike, kama ni wase wa motorbike au wase wa gari, you do something about that, ndo angalau kila mtu aingie kwa kazi yake, ndo angalau hata si tuingie kazi upate tumepata kitu na pia soko iendelee. Livoti ya Vilingi ya Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Na mũnini wa President Kithure Kindiki nũvũthĩĩisye ndongoi sya ũlei aiweta kana iendeee na kũvũa kelele ite na kĩndũ kĩtethya mwene nthĩ. Aineena kauntinĩ ya Meru, Kindiki nũwetie kana ndongoi ithi yĩla syaĩ ũtongoinĩ iyaatethya mwene nthĩ na kana we ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027 aketetea na maendeeo ala wĩkĩte o ũndũ ũmwe na kwĩthĩwa aithokea ene nthĩ isionĩ syoo, kĩndũ kĩla ndongoi ithi itaaĩka. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Mimi nawauliza. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwaendeee na kũkũnĩa maleve silikalĩ wa Kenya Kwanza aiweta nĩwaendeee na kũthũkũma Akenya ũndũ vaĩlĩte. Aineenea kauntinĩ ya Meru kavindanĩ kala watwaĩĩsya ndambũka kw'o, nĩwaweta kana ngalĩko ya ũlei yendeesye siasa ite na unĩko na vai kĩndũ o na kĩmwe maonany'a kwĩ Akenya mekĩte. Mimi nawauliza, wale jamaa wanaweza kushindana na William Ruto na Fireman? Hawa wale jamaa wanaweza kushindana na William Ruto na Fireman? Kwa hivyo mimi siku ya leo nataka niwaambie, msikubali hawa jamaa kukuja hapa kuongea siasa za ujinga na siasa za kuchochea wananchi. Kila mtu kwanza aongee maendeleo, alafu baadaye aongee siasa. Kindiki nĩwakany'a ngalĩko ya ũlei kũtwaĩĩsya siasa ite na mũũngamo, vala wakũlya Akenya kũendeea na kũkwata mbau President William Ruto. Si Kalonzo Musyoka alikuwa vice president? Kuna siku alikanyanga hapa, si alikuwa vice president wa Kibaki miaka 5? Alikuja hapa Molo akiwa vice president, alileta stima, alileta barabara. Si hata Rigathi alikuwa vice president miaka 2, alikanyanga hapa, alileta chochote? Mimi nataka, kwa sababu hawa wanaume tunaenda kushindana nao next year. Siku ya kura ikifika next year August, tukuje hapa Molo. Wewe Kalonzo, sema ile ulileta hapa. Wewe Rigathi, useme ile ulileta hapa. Na mimi Fireman, mimi nitajitetea na kazi yangu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Nimesema wacha tusisumbuane. Tusisumbuane na mambo ya ujinga. Kindiki atwaisye ndambũka ya maendeeo isionĩ isu vala waweta kana makũanĩsya mawatho onthe ala mathanie kũla kwĩ Akenya. We have no option. We must support William Ruto next year. We have no option. We have no option as a community. We must support William Ruto ndio amalize, afanye two term yake, aende retire, aungane na Uhuru Kenyatta, waende retire, alafu namna hii, namna hii, namna hii. Mbona baba kuga tabu. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Minista mũveani wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nũendeeie kũtũla mũtĩ ndongoi sya ũteti aiweta ta syo syĩthĩĩtwe iitũma mbũlĩli kũvalaany'a mũuo. O na wĩ vo, Murkomen nũwetie kana mũvea wa ũsesei nĩwosete matambya ala maĩlĩte kũkitana na mbũlĩli ithi vamwe na ing'endilĩ. Susan Kavili nũkũelesya. Murkomen, ũla evikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya maũndũ ma ũsesei, nĩwaweta kana matambya ala maĩlĩte nĩmosetwe kũĩkĩĩthya kana ing'endilĩ na mbũlĩli nĩsyokitanwa nasyo kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. The government has implemented following sets of measures to secure public safe spaces and safeguard citizens and businesses from gang-related threats. These measures combine enforcement, intelligence, and community-based approaches. One, deployment of specialized and rapid response and tactical units in high-risk areas. Two, use of technology in public safety management, including expansion of CCTV surveillance. Three, securing critical public infrastructure and economic zones, including markets, transport hubs, central business district, and industrial areas. At the same time, economic empowerment initiatives are being prioritized to create opportunities for young people, particularly in high-risk areas, thereby reducing incentives for joining gangs. Ĩũlũ wa kũvithũkĩwa kwa seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi, Murkomen nĩwaweta kana amwe ma esilĩlwa nĩmekĩtwe mbĩnĩ, ateo angĩ nĩmatolokete na kũlika nthĩ ingĩ na nĩmaendee kũkwatĩanĩa na nthĩ isu kũĩkĩĩthya kana nĩmekĩwa mbĩnĩ na kũtũngwa vaa Kenya. DCI circulated the pictures. As you said, some of them presented, three of them presented themselves. The rest of the 13 or 14 ran out of the country to the neighboring country. So, but the IG and the DCI are on them, working with the authorities in the neighboring country, and we will arrest all of them eventually. As soon as they step in this country, they will all be arrested. Maũndũnĩ makonetye maandamano, Murkomen nĩwawetaa kana yu maandamano mavĩndũkĩte na kũtw'ĩka ma ũng'ei. Aiwetaa kana kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩivangĩthw'a nĩ atongoi ma ũlei mũno kauntinĩ ya Ilovi, isio ila ithengeanĩe ta Kitengela na Masakũ na isionĩ sya Central Kenya. It's no longer a civilized protest, Mr. Chair. It's actually a mobilization of gangs and also mobilization of thieves and robbers. The cases that we saw in Nyandarua, Kiambu and Kikuyu areas, Murang'a, Nyandarua, Kirinyaga, Meru, the pattern now in this Nairobi and its environ counties, and then Kitengela and Nairobi and Machakos. This area, Nairobi metropolitan area and the counties in the central region of the country are now becoming an epicenter of protests that are organized with gangs, with criminals, and with robbers. So that when you hear a protest will happen, you know, supermarkets are being targeted, shops are being targeted, security installations are being targeted. It has absolutely nothing to do with exercising political rights. And this is attributed directly to political activities of leaders. O na ũu wĩ o vo, Murkomen nĩwawetaa kana Kenya kwa oyu yĩ na mũuo na Akenya nĩmaendee na maũndũ moo mate na wia. No, no, the country is calm, and Kenyans are going about their business peacefully. Of course, the police officers are on high alert to ensure that there are no criminal activities that take advantage of the statements that have recently been witnessed in the country. And should there be anything that is illegal, we have no issue with any legal demonstrations or picketing and so forth. Our focus is to ensure that law and order is observed. Ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩtawa Susan Kavili. Ndongoi sya ũlei ikwatiwa kũtambũka kauntinĩ ya Kitui mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ene nthĩ nĩmakũlilw'e kwĩyumĩlya kwa wingĩ kũmathokya na vala mekwatiwa kũtambũka ilionĩ mbunge kĩvathũkany'o. Ũkũlyo ũũ umiw'e nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwingi North, Engineer Paul Nzengu, vala aineena na vilingi wa maũvoo ũwetie kana yu ĩvinda ya Akamba kũtongosya kana kũtongoesya nthĩ ya Kenya nĩyĩvikie na maĩlĩte kwĩyĩandĩkĩthya kwa wingĩ ta akũni ma kura kĩlolonĩ kya kwĩkĩa ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kĩvĩlanĩ ũnyuvaninĩ ũkĩte aimatũla mũtĩ ayumbe ma kyama kya Wiper ala matiie kyama kĩĩ na kũkwatana na President William Ruto, aiweta kana maema kwĩtũngatũnga makelila mwaka mweũ. Ena ilivoti. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwingi ya ĩũlũ, Engineer Paul Nzengu, nĩwakũlya ekali ma kaunti ya Kitui kwĩyumĩlya kwa wingĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, kavindanĩ kala ndongoi sya ngalĩko ya ũlei sikethĩwa itwaĩsye ndambũka yasyo kauntinĩ ĩsu. Ndambũka ĩla ĩkethĩwa ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka. Nenda ũkũlya andũ ma Kitui maumĩle kwa wingĩ, nĩ kana wethĩe moka kũlaki aeni maitũ, na nĩ kana kweli twonany'e kana twĩ tayari kũtongoesya Kenyans, nũndũ timu ĩkethĩa yũkĩte, Mũkamba asyaa mwende nĩkĩ nĩ kũthaũa. Kwa kĩtumi kĩu, tumaale kwa wingĩ Kitui taũni, Kĩũlũnĩ, Mĩgwanĩ, Mwingi taũni, tumaale kwa wingĩ nĩ kana twony'e aeni maitũ kana kwa kweli twĩ tayari, twĩkoneke, tũsukumĩsye Kalonzo o andũ manini, na ĩ kana wĩthĩe visa ũsu wĩkwoneka ũilye naĩ. Twaĩte kumĩla kwa wingĩ ũkethĩa andũ asu metĩkĩla kana kweli ithyĩ twĩ tayari kũtongoesya Kenya. Aineena na vilingi wa maũvoo, Nzengu nĩwatũla mũtĩ amwe ma ayumbe ma kyama kya Wiper na ala methĩĩtwe malelete kũkwata mbau ndongoi yoo Kalonzo Musyoka, na vala wamakũlya kũsyoka kyamanĩ kĩĩ ĩvinda yĩtanathela. Andũ ala maitũ maumie kyamanĩ kya Wiper, nyie nditonya kũmaelewa nũndũ kwa kweli wamanza kĩla kyatumĩsw'e, wamakũlya makwĩa maendie kũmanza maendeeo. Vai maendeeo maete kwoneka nĩ lasima ũthi kũla kwĩ president kana ũtie kyama kyaku ũthi ũkatulye ndu kwa mũndũ ũngĩ. Maendeeo maete kũka kwa ithyonthe Kenyans nũndũ twĩ taxpayers. Lakini ndwĩsĩ mũndũ saa ingĩ nũtonya kũengeka nũndũ wa o kĩndũ kĩnini, na kwĩthĩa ndakwona vaa, ndakwona vaa ala vaasa, ona vaa vakuvĩ. Yu majuto nĩ mjukuu, nũndũ kwa w'o, yu tweteele for the first time, twĩ almost sure kana 100% tũtonya kũnengwa ũtongoi wa Kenya. Kweli ve mũndũ aĩle kwĩthĩa akũthi against Mheshimiwa Kalonzo? Na wethĩa competitor witũ nĩ Ruto. Akamba twaĩte kwĩvetangana na Ruto nĩ kana tũkova laini kũu kwa Kalonzo, nĩ kana nake Ruto nake asapotiwe na andũ ala makwoo, na andũ mbaĩ ila ingĩ sya kando sikwongeleela ĩla balance, yani vala kĩthimo kĩkũvalũkĩla, wĩthĩe ninyie nona kyaĩte ũtũvalũkĩla. Kwoou, ma colleagues asu makwa maendie naku kwa president mo, ningĩ nĩ hope nũndũ ve ona time no masyoke makelisũkwa na makasye mosyoka. Ndikwona Mheshimiwa Kalonzo ta kwĩthĩa e na ũndũ namo nũndũ ti kwĩthĩa ve ũndũ mũnene wekikie, no kwĩthĩa mũndũ aethĩilie alikie vandũ labda atrapiwa, na mũndũ realize kana nũkosie na akasya nĩ pole, ko vena thĩna, syana syĩkosaa na syakosea syina sikesa kũsyoka. Kavindanĩ o kau, mũyumbe ũũ nĩwakũlya amũika maendee kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kura ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmatonyethya ndongoi ya Wiper kwĩthĩwa na vinya ũnyuvaninĩ ũkĩte. Nĩnenda kũthangaasya Gen Z, mũika mũnini, wethĩa wĩna kĩvandĩ na ndwĩna kura, tafadhali, ve matukũ matialĩte, now I think we have, tũtiele around wiki ĩmwe na kĩndũ. Ĩkai bidii mũthi vala kula ikosethanw'a siũnenganwe, nĩ kana wĩthĩe nĩmwosa kula, tondũ ĩvuti yitũ ya kaũ ũla twendete 2027 no kura, vai nzĩa ĩngĩ. Ũu nenda ũkũlya andũ ma Lower Eastern, Kitui, Masakũ, Makueni, mumale kwa wingĩ, nĩ kana wĩthĩe nĩtwosa kura. Livoti ya vilingi ya maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Ũla waĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwingi ya Katĩ, Joe Mutambo, nũtũlile mũtĩ atongoi ala methĩĩtwe maivĩnga maendeeo ma ene nthĩ kuma kũla kwĩ silikalĩ, aiweta kana ene nthĩ ma Mwingi na Ũkamba kwa ũnene nĩmekwenda ũthũkũmi wa mũsumbĩ. Aineena kavindanĩ kala ũtongoeisye ĩseso ya kũnengane lĩu wa ũtethyo kwĩ ene nthĩ ma isio kĩvathũkany'o kĩlionĩ mbunge kya Mwingi ya Katĩ kĩsionĩ kya Mathiakanĩ, Mutambo nũkũlilye amũika na ene nthĩ maeke kũtũmĩka nĩ atongoi kũvalaany'a maendeeo ma silikalĩ. Ũneeni ũla ũkwatiwe mbau nĩ James Musyoka, ũla nĩ mũtongoi kuma wodinĩ ĩsu ya Mwingi ya Katĩ. Hosea Kimanzi nũkũelesya. Aineenea kĩsionĩ kya Mathiakani kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya kũnengana lĩu wa mwolyo kwĩ ene nthĩ, Mũtambo nĩwatũla mũtĩ atongoi ala methĩĩtwe maivinga maendeeo ma ene nthĩ kuma kũla kwĩ silikalĩ ĩla yĩ ũtongoinĩ. Aiweta kana ene nthĩ nĩmekwenda kũthũkũmwa nĩ silikalĩ ĩĩ yĩ ũtongoinĩ ya Mũsumbĩ William Ruto. Kama Mutambu akienda kuomba barabara, akienda kuomba chakula, akienda kuomba bridge ya Enziu ile imeua watu wetu, ni shame on you, kana andũ ma Mwingi Central. Nĩ ĩvinda ya kwĩsilya ĩngĩ. Wĩna atongoi ala tũnyuvaa ĩ, kana thĩna wĩ naitũ akũni ma kura? Nĩtũkwenda twĩkũlany'e makũlyo. Kavindanĩ kau, Mũtambo nĩwakũlya amũika na ene nthĩ kwa ũnene meke ũtũmĩka naĩ nĩ atongoi kũvalany'a mbũmbano na maendeeo ma silikalĩ ala makuna ene nthĩ. Wĩw'a mũndũ aneena ũndũ wa Ruto vaa, ũkwona mũndũ athaata na ũkwĩtha nũkwenda ũkũna mũndũ ũla ũngĩ. Nake mũndũ ũla ũkũnanĩa makomana na Ruto mekĩanaa kĩthũinĩ na makwĩtana brother na maũthi ũnyw'a kyei. Yu we wenda ũngũna, nake mũndũ ũla ũkũũkitĩa wamina ũngũna, eendie ũnyw'a kyei na ũsu ũkũũkitĩa. Inenda ũmũtavya ĩ, andũ ma Mwingi Central. Nũndũ yo nduuthĩ yemeeva. Na imwana ii sitũ mwĩ vaa, mwĩ aũme aseo mũno vyũ. Na Ngai amũmbie e na kyeleelo nenyu. Kwa ti ũla ũndũ mũkwetye, ũndũ wa kwĩwa nĩ Mũtambo, ose ĩvia ũkakime mũndũ, ndũketĩkĩle. Ũneeni wa Mũtambo nĩwakwatwa mbau nĩ James Musyoka kana Mauta, mũtongoi kuma wodinĩ ĩĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, vala wasya kana Ũkamba nũkwenda maendeeo na ve na vata wa atongoi kũvetanga ũteti maendeeonĩ ala meũtethya ene nthĩ. Kũkũlya atongoi ala methĩte mawĩkĩa siasa katika syĩndũ sya maendeeo. Ta suo tũũneena, itũũnenge andũ lĩu. Andũ maitũ tũsĩ mena nzaa. Mbua ndyeekua, nĩndĩ mbua yambĩĩe kua. Lĩu ũla wĩ mũũndanĩ wĩnesa ũkethwa. O na wĩnavika vandũ ũketheka kana ũketeelwa. Kwoou nenda ũkũlya ndongoi sitũ, ĩla mũkwona maendeeo maũa kũũ kwitũ, tafadhali mwĩkekĩe siasa maendeeonĩ. Ithyĩ twenda maendeeo, atha, o na atha metwe nũũ, atha wĩ mũtongoi, o naku thi wete maendeeo maku, wete ene nzĩa, tondũ kĩla mũndũ enda kũtetheka, kĩla mũndũ enda kwona maendeeo. Kwoou mbaitũ nĩkũlya twĩvetangane na siasa sya vitina na sya kũvinga maũndũ ala maseo mokĩte kũla kũtethya mwene nthĩ ũla wa kawaida ũla e vaa nthĩ. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mathiakanĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Na ĩndĩ maũvoo asu kuma Mwingĩ ya Katĩ, mo maũtwĩnĩ ya Vilingi wa Maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, no ndũkathi vaasa, ndatĩka mbũthũ syũkĩte nĩthĩa ndikwatĩanĩa na Betty Wambua nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Nĩtũsyokethĩtye.